Аламай күн сыламынан киэҥ нэлэмэн республикабыт олохтоохторо. Күһүҥҥү саҥа олус сиэн элбэҕи эрэннэрэр үөрүүлээх күн үмүтүнэн барыгытыгар истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн балаҕан ыйын 27 күнэ, нэдиэлэ күнэ, чэбдик чэппиэр бүгүҥҥү биэрин ыытыахпыт ыытааччылар Евгения Арьянова уонна мин Петр Кулаковскай. Бүгүн Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнэ. Саха сыырын 12 ыҥырыылаах үрдүкү сэбиэтэ 1990 сыллаахха балаҕан ыйын хүрбэһэтти күнүгэр Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүн ылыммыта. Бу историяҕа киирбит докумуон республикабыт социальнай, экономическай бигэ туруктаах буолуутун, норуот духуобунай сайдыытын түстээбитэ. Бүгүҥҥү дьоһун күнүнэн көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын Конституционнай суудун бэрэссэдээтэлэ Александр Николаевич Ким Ким Кимен. Үтүө сарсыарданан. Александр Николаевич, бу туох сыалтан, соруктан ааспыт үйэ тоҕуһун сылларыгар Саха сирэ саҥа судаарыстыбаннас ылыммытай? Ол туһунан баһаалыста. Отто биллэрин курдук Максим Аммосов, Платон Ойуунскай, Исидор Барахов, Степан Аржаков кинилэр соратниктара 1922 сыллаахха Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын тэрийбиттэрэ. Биллэн турар, олох хардыыта күүстээх буолан тоҕуону сылларга улахан уларыйыылар буолбуттара. Онон сибээстээн 12 ыҥырыылаах Верховнай Совет депутаттара балаҕан ыйын сүүрбэһэттэ күнүгэр суверенитет туһунан декларацияны ылбыттара. Бу декларация сүрүн сыала-соруга диэн буолар. Бу декларацияттан сиэттэрэн биһиги федеративнай договору баттаспыппыт. Ити 92 сыллаахха кулун тутар 31 күнүгэр. Уонна ол күн биһиги атын субъектартан ураты экономическай боппуруостарга сөбэлэһии баттаспыппыт. Биллэн турар, ол сөбэлэһии биһиэхэ олус улахан суолталаах этэ. Тоҕо диэтэххэ, биһиги экономикабыт, культурабыт, наукабыт, үөрэхпит сайдыытыгар улахан олук буолбута, финансовай бюджетнай сфера сайдыытыгар. Онно то биллэн турар бу Верховный Совет председателэ, оччотооҕу председателэ, кэлин бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев улахан оруолун бэлиэтиэхпин баҕарабын. Александр Николаевич уонна Сахабыт сирин олохтоохторо бу муус устар 27 күнүгэр Республика күнэ уонна бу бүгүн балаҕан 27 күнүгэр Республика судаарыстыбаннаһын күнүн буккуйаллар эбит. Сөп. Араарбаттар ону туох уратылаахтарый диэн эмиэ ыйытыы үөскүөн. Ити сөптөөх ыйытык итинэ хоруйдуур буоллахха этиэх тустаахпын бу муус устар 27 күнүгэр биһиги Саха АССР тэриллибит күнэ уонна Саха Республикатын төрүт сокуона олоххо киирбит күнэ. Ол иһин Саха Республикатын күнэ диэн аатырар. Отто государственность күнэ буолла бу саҥа государственность күнэ. Этэн аһардыбыт бу Платон Ойунскай, Максим Аммосов туһунан. Отто саха саҥа государственность күнүгэр биһи Михаил Ефимович Николаев, Климент Егорович Иванов, Дмитрий Николаевич Миронов тустарынан кэпсэтиэхтээхпит. Онон олох хардыы баран истэҕин аайы ол сайдан иһиэҕэ. Онон отто бүгүҥҥү бырааһынньыкпыт олус суолталаах, биллэрин курдук олус элбэх тэрээһин буолуоҕа. Аамай сүрүн тэрээһиммит буолар. Бүгүн саҥа талыллыбыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев үрдүк солотугар киирэр сиэрэ-туома оҥоһуллуоҕа. Уонна дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэҕин тиэрдиэн да. Отто Саха сирин бары олохтоохторугар этиэм этэ, биһиги Сахабыт Республикатын бары бииргэ сайыннарабыт. Биллэн турар бэйэбит Конституциябытын, гербабытын, гиммытын, былаахпытын өрө тутуохтаахпыт уонна то бары күүскэ, күргүөмнээхтик үлэлээммит 2022 сылга бэйэбит республикабыт 100 сылын үчүгэйдик көрсөрбүтүгэр барыбытын ыҥырабын. Сөп, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт, дьоһун бырааһынньыгынан үтүө күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Таһаарылаах күнү баҕарабыт.